pangmalakasan, vloggers, Kapampangan, manyaman, o rin bawat team, vlog, Otoy Balat, alagay kayo. Kapampangan vloggers, Kedi Pampanga, lalo na rin taga-Tarlac at kaya bilang Gening Kapampangan na making vloggers na, lalo na kinbuong nyato, ayal ben mula. Wow, ang galing darening Kapampangan na vloggers lang, Kedi king Facebook at lalo king YouTube, ayal ben dala, Gening vloggers tamo, Kedi king Pilipinas. Yes, Pampanga, yes, Kapampangan, ganitong tetatamong vloggers lang. Mga galing lang gawa kung content at mag-video lang, kotang gagawa lang. Wow, Pampanga, yes, among Tarlac, among Nocorilla rin, kapaling Kapampangan, ganitong vloggers tamo hanggang Nocorin pa, ang galing garening tekatamong vlogger. Ang ganda yung santing ang po'y tanggawara, lalo na kitang makatula ang kong makakapisipa. Itang Pampanga ipapakit na pa kung content na paitang mga lagong lugar ba. One sa panatan keng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, already din creator. Vloggers lapin lang Kapampangan, kaya lalawig ang Pampanga, ang pupang Tarlac. Wow, ang galing darening Kapampangan, pangmalakasan na at sa alam na ba, dening katamong Kapampangan vloggers hanggang Nocorin pa, happy masaya. Yes, Kapampangan, already gang vloggers, ayal benta mo hanggang Nocorin pa. Bawat anak magwampo rin ipang pamilya, ayal benda la rin din makadula pa. Pas Pampanga, ang poring Kapampangan, already manal benaka, dening vlog ka. Itang content creator, ay rin manal beka, at alben mula naman, tapang mga latipa. Ang Laguna, king masanting, abe-abe, saop-saop, ikang mga latilang content, ang mga latilang creator tamo. So pantalang mga tatsana, abe-abe, tamo gana, detang mga lati, iyang at talang bagya. Yes, Kapampangan.